Samson Kro achor Hewali Teronpi ingnot risomar along chokatdunjui ajok apenan aso kesung. KKCA Langmepi havar amei ahin pen pherangke amei kangni. Samson Kro achor Hewali Teronpi ingnot risomar along chokatdunjui ajok apenan aso kesung. Lasonsi lakhai 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara Sarbe Kro amekar Samson Kro achor Hewali Teronpi asomar bangphli aphan che-o tekang bupsi kaprek arisomar along chokatdunphit pusi apenan pen pachinipon. Lasonsi Samson Kro klardak pen kapachini ke neli chor Hewali Teronpi pen kachebohong kachingchek ta ave, lapen kachetheng kachechok puta ave, arloso abang kopi kamatha tong lapuson risomar along chokatdunphit lone. Lapen neli chor ke asomar ta kejutlo, lasi West Karbi Anglong Amlong asor Singnar asangho aphan choningrilo, neli chor aphan tengnera nangtoi ikvek tha, athema osomar atum manghu pronglo, ajo ta kachirulok, lasi nangtoi ikvek tha, lapen neli chor aphan ta nangchoningrilo, hem vangnon, nethang ta nangpupelo, aphrang koson ma lason atengsi nangchinghonpo. Nang malomso vetle dun pusitame nethang ta nangpupelo, lasi vangveknon. Lapen nangli Singnar asangho sitame risomar lang apot matha pametha. Lapen neli ahin pen choningrilo. West Karbi Anglong KSA lapen hamphang asong do-an aphan ta choningrilo. Theklonglok te nepchekra neliphan nangbirta ikvek tha. Lapen East Karbi Anglong KSA lapen hamphang asong do-an aphan ta choningrilo. Nepchekra nephan nangbirta ikvek tha pusi choningripon. Lapen neli chor risomar along kekat ke ninilo lapen hem pen kebar ke Diphu EM along poisa chohang damji pusi kedam, non ke kaprek along katdunjui. Lasi theklong bang aling pusitame nangbirta ikvek tha pusi choningripon. Kachinghon pen theklong bang aling pusitame ladak nanghumri iknon. 9365416178 along nangbirta iknon. Aphrangsi neli men ke lake Samson Kro. Neli ke dak Sarbe Kro arong ho, Dolamara Kro arong. Tangte pini nangtum nelitum pherangke atum aphan nangkehang alamthe nangli kopilo? Pini nangtum pherangke arat atum aphan nangkehang, ba nangtum kevang alamthe nangtum tha chorolo, lapen neli nangtum, neli hem kevang pen apot ta, neli nangtum aphan kehang apot ta, nangtum aphan kevang pen apot, kachipi bi pen kevang pen apot, neli thang apili nanglodun ave, sitame kevang pen apot nangtum aphan choro parpiklo. Suri suri nangtum along anuse Arnam hirjume pidun nang. Lapen neli chor lake neli kakujan pensi van. Teronpi. Teron hemlo, lapen neli hupo amen lake, neli nipi amen lake, neli hupo amen lake Ilis, akibi amen ke Horson pulo, Horson asopi si neli van-iklo. Lapen neli nipi amen ke Jonaki Killingpi. Te mentu pen lo nangli chor ke kekat kedun ke? Neli chor kekatdun ke atumi dik, atumi dik katdunlo, atumi dak neli chingkilong lang. Anke chingkilong lang, alangli phone nangkolo. Lapen apinso Singnar asangho pen chingkilonglo. Aksi alangli abangke neli ke sarpimar neli nangli hem nangri nangpidunde mati. Neli van, neli ponpe pusi alang pu. Nangli hem nangri nangkepidunji aphan ke neli mathathe. Neli ta risomar alam do, neli ta sarpimar aphan ke ponpe. Anke neli chor aphan neli pulo nang vang ma vangve. Vangji. Abang hang kethak kemang ke, ang kachebohong le. Kachebohong alamthe ke lahelo, alangli kematha mesen asonte chebohong jokloji. Ma lapu korte atum, atum pherangke atum aphan thanlo. Mane, alangli kematha mesen asonte, kematha mesen asonte chebohong jokloji. Asa alangli kematha, kehingno dak pensi chebohong nangkok. Asa alangli kematha kehingno dak ta mene neli ning jon pen dolo. Alangliphan non abangke methang ahem arit along, methang asomar along, nang hem along nangcheleji aphansi neli tovar changlo. Lapen Singnar asangho abang tame alangli neli chor aphan, arat dui kari kiang bong, nang ke sarpimar lo, ne ke risomar lo pu, risomar lang pu lahai kachematha pen alangli tame ne chor pen chingki chethan ra hem nangchetoiji aphan, neli hem nangtoiji aphansi neli tovar cholanglo. Lapen alangli nangtoi Apinso, apinso arong konatlo? Apinso arong lake West Karbi Anglong tu. Jengkha. Amlong. Amlong pu. Amlong pu alangli, ne labangso Singnar asangho amen ke. Alangli ke Guwahati alongsi kam chongda rot kerak akam pu. Neli ta ahut pen chingkidun long, neli ke kachingkidun long ta, Je cranes le pusi chethanbom. Lasi apinso ta ne chingkidunlo neke nangli hem asor pen ke neli lapu jirpi jirpo chok ke neli ke chingkike pusi chethanlo ke, o lason pote kadokave chingki holo pusi ke mathadunbomlo. Non abang kalidetlo. Alangli abang ke neli chor aphansi asomar kejutang aphansi alangli ke ponronglo. Kopi ke kematha ma, kopisi alangli methang a life along alangli sarhimar enlo pute asomar ave de, alangtum ke che-en pen palace dolang. Ma alangli tangka maha do pen bo osomar nangji ma. Alangli ta la-an keplang rat, kephi rat ba asa kuri do ason alangli kam chonjat dundelo. Asa alangli chematha non, non abang ke chinghon chor aphan nangli nanglitum banghini angbong, pini penap angbong nanglitum la banghini angbong atum ning isiper ra nanglitum neli chor aphan nangche nangtoi non, nangtum chekak ma. Ante labangso la nangli chor abang kedamtang pen ta pine, o, penang an lapuson phone kachingki lapuson thekdun long ma? Phone chingki abang ke penang an thekdun long. Ko-an ba aningkan do? Aningkan mane chuning pensi alangli ke phone ke-en nang apot. Lasi phone chingki abang chingki. Neli lapu karbar klemvoi apot. Alangli phingnu thondam, homsera thondam, lahai ta neli si kethondun le. Alangli bus an neli lodunpo, adap pen alang damjuji lo. Lahai ke neli si chepadukdunlo. Te lahai ke chepadukdun pen ajok alang ta neliphan ning chethe nangji. Athema kache-en kecheng atum, kache-en kecheng pen ke, netum ta ha kachingki cheng pensi ning chedok pen me tangdet le. Alang non apor ke, alang sarpi buri tangdet, asomar kejutang tangdet le, alangli kedunji ke aron avelo. Mi ano kedun tang la ka? Mi ke-an abang mane atumi dik lo, atumi dik le, tum pini pen nithom po. Pini pen nithom po lasi alanglitum non abang ke Sinar Sangho pen alangtum lui korakiang angbong la lam chepame nangpo, chinghon chor aphan tame alanglitum nangtoi nangpo. Chinghon chor tame document anke passbook pen chenglok, ID kadokave ta cheponlo. Lapuson jo. Ate penang chethik ate dinglo bon, neli an chinidetlo. Te la hem pen kebar ho konatsi kedamji pusi nangliphan nangthan kang? Hem pen kebarji pu abang ke itum a EM Richard sir hem aphrangsi alangli tame dunlo, dak rong asar smart pen dunlo, alangli Ingti hem si kachipho chero dak, netum arong asor dolo, hadak si bidang koklo. Lapen hem chevanglo. Hem chevanglo anke ne bang pulo sok ro tiklo. So itum na sok dorai ni thom vera do sok ro tiklo pu. Labangso sok kerotji pulo. Alangli pulo, Hukurbar pen sok rotpo. Anke alangli Burusti arni alangli bang ajo kopine sarmar de chepeng chepeng ma gari hanglo. Gari hang ta amatsi alangli sarpimar, sarmar de kadoi bang kre-isi alanglitum damlo. Damlo pen ajok alanglitum ha Diphu damlo, EM sir hem damlo, EM sir hem pen alangtum vanglo. Vanglo alanglitum dak sulni along bang bisuku chonang pon hinang, oma laso ahut bang, tovar suding tani chor bang ke phone achingki lokpo. Lasi phone achingki lok pulo, anke to phone chingki pite jirpi jirpo dolo ba pine da karba pine klemvoi pu lahai ta do thailo. Ta tame phone achingki lok pen apot alangli ke dak methang hem bang, la sulni along suntu mot, alangli bang ke ha pu Diphu bus dun thuju. Diphu bus dun thuju lo, ale to ha Diphu chetonglo bon, anke ha ke bidam ta halabangso Ingti hem alongsi alangli si kepon thu. Lapuson jo. Lasi pinso na, aphan dak si kepon, pinso aphan jula si dak si kepon. Lasi nahok pen dam nangtum Karbi Anglong a-live atum kevang pen apot churolo, lapen Baithalangso, West Karbi Anglong a-KSA atum an aphan tame chinghon chor amen ake Hewali Teronpi, alangli anoka lang ta chi-upload doji, lapen alangli dak methang hem ari lang keleji aphansi ne tovar cholanglo. Pinso amen chini ma? Pinso amen neli ta chini hindi. KKCA Langmepi havar amei ahin pen pherangke amei kangni. Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili constituency keparlo Langmepi KKCA havar amei ahin pen pherangke amei kangni. Labangso amei kangni along KKCA Langmepi havar amei ameiphu Kangbura Inghi lapen Babusing Tokbi lapen kacherapdun bangphu Langpher Terang lapen Biren Tokbi, Sangpi Anjali Teronpi. Aphrangsi Pei News kelang arat aphan an sitame nelitum KKCA Langmepi havar amei ahin pen kardom pajir-iklo. Nelitum labangso apherangke amei kangni pon ke lahelo. Te non kevangji ningkan 2024 Arkoi achiklo niphai throksi arni Karbi Aron Barim Armu Chingrum Ameipi kepadoponji halabangso amei along kachetongdunji apharman aphansi nelitum pherangke amei kangnilo. Adim lake pithe puthe aklam Nihang Rongkethe Diphu. Acha. 5 mile alongsi, 5 mile alongsi padoponji. Halabangso amei along Karbi aron barim chorpi chophejo kekroi arat kedo-an kachetongpetji aphansi nelitum Langmepi havar amei ahin pen sitame choningrilo. Atok ano kedo Karbi aron barim kekroi arat anta nangchetongdunpo pusi ning ta thelo. Labangso amei Karbi aron barim kekroi arat kedo-an ke chetongpet nangji pu kapinkhatpon, kapatirpipon ilitum kachinghon nai Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan pusitame nelitum ning aklong pen, ning ingsamjin pen lason asai kedeng thek apot nelitum alangliphan ta chorolo. Lasi halabangso amei along kapachetongpetji Karbi arat aphan an sitame nelitum atok kedo ano kedo a-Karbi atum aphan anta jongsi chetongpet nangji aron barim kekroi atum an pote kedam kevang halabangso avarsai ta nelitum aphan nangpipon thekpo asonte nelitum alanglitum aphan ansose choro thuji. Alanglitum labangso athepi ke-en abang ta nelitum ning ingsampik. Nelitum Langmepi Nijang Karbi Anglong arat aphan an sitame aron barim rengver nangji lang, ilitum Karbi akhei aron do, itum chorpi chophejo labang choklamver nangji, ephrang anta pu labangso alam nangkethan nangkaparepon ilitum akurupo KKCA kongchunbang, tiripi along kongchunbang akehai Welson Tisso aphan sitame chorore un-e nelitum Langmepi havar amei ahin ta alangliphan tame chorolo lapen meiphu akehai Dhonsing Teron Pongsi alangliphan sitame nelitum chorolo, alanglitum lapuson bidi keme nangkethan thek apot nelitum aphan. Lasi ilitum thekdamlong, non akai along ke-ongdung, arta ke-ong muchot chot atum pusitame nelitum pen sar muchot atum pusitame se chorkli thekthe, khor anam tuku thekthe atumsi dolo lapen ako non ove kimi atum ke jongsi hala aphrang ateng aron rim nanghelang pulote nangkethan abang ke jur kring pensi nangthan thu nangji. Lapuson ajatsi alanglitum abang ke laso aron abang pangtang nangji pu pensi nelitum aphan nangpangrum pen nelitum ta dak havar amei chesenglo lapen nelitum ta dot ke-ongdung ove kimi atum aphan sitame ilitum aron barim kapacharli thu asai sitame dengponbom nelitum. Lasi non halabangso amei kebipon thek abang ke nelitum chorolo, lasi halabangso amei abang ta nelitum ta chetongdunpo, lasi KKCA tiripi amei atum aphan sitame nelitum chorolo, lapen alanglitum un-an jakong orang sitame nelitum havar amei atum aphan sitame nangrap nangchetongdunbomji pusi itum ning theponlo. Neli Langmepi havar amei akangchunbang neli lapuson tongbi. Kardom. Aphrangsi kopi pusi nangtum paini suman khang kardom ma ke lason helo. Athe non kevangji tarik 7 Arkoi chiklo, ningkan 2024, kepado adim lake Puthe Puthe aklap mane Rongthe-ang along. Lasi labangso aron barim kepangrum, itum kethek nangpangrum thek apot, chokri CPU nangpangrum thek apot, kehai Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan neli ahin pen alangphan sudisi kardom patilo. Lasi ansi halabangso adim along pu Langmepi havar amei kedo-an pusita, longri amei kedo-an pusita, kadokave tong dak kachetongdun pen itum alir alor pen kachetongdun aphansi neli hem chot-iklo. Athe pindeng sopop ta Karbi apindeng sopop si kedampo. Lapen kadokave atum ta hadak kedun atum an pusitame ilitum Horbong Bongchen pu do, lasi ponrep pensi hadak anam jitu pudun nangpo, lasi neli abangke kaprek alam pudam le lok the la-ansi neli ke lam ni cholo kado.